Аҕыйах хонуктааҕыта Чурапчы олохтооҕо Ньургун Филиппов киһини эдэригэр түһэрэр аппараат оҥорбутун туһунан Германияҕа улахан экраҥҥа киинэ көстөн аан дойду дьоно биллэ. Киһи барахсан куруук эдэр сылдьыан баҕата ханна барыай? Онуоха эбии пенсия сааһын үрдэтэр сокуон бу киириэх, ити киириэх курдук буолан, маннык киһини эдэригэр түһэрэр аппараат баар буолуута кэм ирдэбилэ буолла да диэххэ сөп. Онон илэ эт харахпынан бу тэрили көрөөрү Ньургуну көрүстүм. Сварочнай трансформаторы уонна мас чоҕун уонныгар замыкайдыыбыт. Очоно гидрокарбонат диэн молекула таххар уонна водород. Бу улаана обычный сварочный сварочное напряжение уонна бу маны бу уу иһигэр бу замыкайдыыбыт аны ити пузыриктар тахалар водород кene. Ньургун бэйэтэ телемастер компьютер курстарын бүтэрбитэ. Ону тэҥэ улуустааҕы киин балыыһаҕа медтехнигынан, телестудияҕа операторынан үлэлээбитэ. Бу сатабыллара, билиилэрэ барыта аппараты оҥорууга төһүү буолбуттара. Хас биирдии умножителиттэн хүрбэ сэттэ тыһыынча вольт таһаарар. Уонна маннык эбэн иһэр бэйэ-бэйэтигэр бу ортотугар өссө эбии күүһүрдэр трансформатор турар высоковольтнай. Бу 8 тыһыынча вольт переменнай напряжение таһаарар кыра мощностях. Ол энергия манна күүһүрэн-күүһүрэн бу аппаратка киирэригэр уже 110 тыһыынча вольт таххар. Ол аата примерно маннык курдук искралыан сөп. Бу көрөргө курдук Ньургун киһини эдэригэр түһэрэр аппаратыгар бэйэтэ олордо. Билигин хайдах буоларын көрүөхпүт. Сылайбытын таххар диэри олоруоххун наада. 10-15 мүнүүтэ, чаас аҥара. Онтон эдэргэ түһүөххүн баҕарар буолхана 5-6 чаас олоруоххун наада. Киһи бу аппараакка олордоҕуна, чахчы даҕаны этэ-сиинэ чэпчээбитин тутатына билэр эбит. Ону тэҥэ киһи хараҕа көрөрө дьэҥкэрэр, ырааһырар эбит. Бу курдук сэдэх толкуйдаах дьоҥҥо-сэргэҕэ тугу эмэ туһалааҕы оҥордорбун диэн санаалаах Ньургун Филиппов былааннара өссө да киэҥ. Маныаха бу айбыт үлэтин салгыы үөрэтэр учуонай дуу, институт дуу көмөҕө кэлиэн баҕара хаалар. Роман Дмитриев, Саха телевидениета, Чурапчы.